Mdru madhambi sita pvasa, ili riombe Mungu arihifadhwi ne madhambi, uri waheri tubiya pvasa. Ndjo pveza niyamba pvasa madhambi sita pva, ya dada. Narendza tu, hamba وتنشق الأرض. Ye ardhwi ngandzo ipasuhe irizamise. Bahi, la, وتخر الجبال هدا. Ye milima ze montagne, ngazirindindrao, ngazitsahao amri ha Mungu, ziramiye si wanadamu rife piya. Rowa zamba, rowa tsu zamba. Yewa. Pvanu besho we kudja zamba, sha ye ya zamba nge sababu ye milima ngandzo iramiye sontsi piya rife. Bidi kurwa ndembo, yo suratu Maryam, ngarisomao heni wakati. وتخر الجبال هدا. Ze montagne ngazirindindrao, ngazitsahao amri ha Mungu kana niruhusu namiye wandru wanu, ye duniya inu wahese wendzao, wandru wa udeya wamba huzaya. Be iyo tsi ndrongo nyangu, wasubutu wa udeya wambe Mungu huzaya. Ye milima, ngetsi ngwandzo iramiye piya. Pvanu hata si Waislamu, oui, hata si ritso uzamba. Hauka ngasi harumwa ye duniya inu wandru wadeya wo Mungu. Na inu ya Mungu. Yo nde mana eka wishiya Mungu hadezi, uhambilwa ngena mwana. Huono télé, huono télévision, huono mdru afanya ze ndrongo zila ukafisi, jilo, mdru pveza hamba, subhanallah. Ili Mungu atsudjo pveza hatowe amri rangamiziwa. Mdru pveza hamba, subhanallah. Mdru pveza hamba, subhanallah. لا إله إلا الله. الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Na pvo wandru wendji yapvo nyi uona sha nyi kamdjaka umezwira nyi kamwamba. Kweli undra tsembe ndrabo. Wodjo utedje mwe yapvo kezo kweli ili ndjo undja harumwa ye, le dhambi la pvili. Kweli wandru wendji uona sha ukwafanya. Huono mdru hati ya lebi hafanya ze ndrongo zila za heti, djidje zwi na mwana na peri na fisi, mdru pveza hwamba, subhanallah, لا إله إلا الله، الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Huono ze série, ngwangalo ze film, wodjo ishiye ma acteur no wana washe, wandiso hamba tsi djindjini, oh, fils de Dieu, oh, fils de Dieu, oh, tsi djindjini. Mdru pveza hamba, subhanallah, لا إله إلا الله، الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Na ripveze zatru. Hayizo, hautimizi, Mwenyezi Mungu hamba kana, وتخر الجبال هدا. Ye milima ngiyo karibu ngandzao iramiye sontsi piya rife, si rilo duniani, wandru wasubutu wadeya Mungu wamba hazaya na Mungu katsina mwana. أن دعوا للرحمن ولدا. Yo nde yatsongeza ze mbingu zandzo zipvuhe, ne ze ardhwi zandzo zitsambalihe. أن دعوا للرحمن ولدا. Ndapvo wanadamu wasubutu wamba Mungu hazaya. Ngweshe ali. Ye mana ze mbingu zandzo zipasuhe ziwe za barindi, ye ardhwi itsambalihe, ye milima iramiye, أن دعوا للرحمن ولدا. Ndapvo wanadamu wasubutu wamba Mungu hari hazaya ngena mwana. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Kayidjadjo kiri Mwenyezi Mungu yakene mwana. Non, non, yo tsi swifa ya Mungu. Yo tsi ndrongo za mstahiki. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Mwenyezi Mungu ngu répondre. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Mwenyezi Mungu wo kayidjadjo kiri, yo tsi ndrongo zahe, wala tsi swifa zahe, wala tsi ndrongo za mstahiki. Ya ما ينبغي. Izo kazidja mstahiki izo. Izo tsi ndrongo za mstahiki yeye. Izo tsi ndrongo zahe. Hondo zaya djau, wana djau, wandru hondo mshanani hama ndasi wanadamu. Rendera mshanani ritowe nadjisi, rike djau, Mwenyezi Mungu tsi ndrongo zahe. Kazidja mstahiki ndrongo djizo. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. Ro walo mbinguni malaika, ro walo harimwa ye ardhwi wanadamu ne madjini, wontsi piya wo warumwa wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katsina mwana. Ye malaika wo warumwa wa Mungu. Ye wanadamu warumwa wa Mungu. Sontsi piya si warumwa wa Mwenyezi Mungu. إلا آتي الرحمن عبدا. Sisi warumwa wa Mwenyezi Mungu. قد أحصاهم وعدهم عدا. Mungu nguwadjuo, ye limite ne she idadi shahatru Mungu hariumbu sasi warumwa wahahe, Mungu katsina mwana. وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Ngaridjo enda mdzima mdzima, rende rauzisiwa ze habari izo, rizambao rizishiya uduniani, ritsusubutu rihamba subhanallahi, sha rakantsi pvala ridungo tseha. Naam, narendza tu. Fundi numéro 2. Ngamdjo harimwa le dhambi la pvili, basi bakisha na 7 minutes nde zabaki, 7, amwangalo pvala harimwa ze minutes bakisha na 7 au 9 minutes, lazima ridjitimizi, 9 minutes basi nde zabaki, karina uletsa hodjumwa we, inshallah. Haya, narendeleye e numéro 2, riwahi rivumbuwe madhambi mfukare yanu, ya ukanga yo mfukare, ili ripveze riyavumbuwe, haina ulo na dhambi yapvo yapveze yastaghfiru, yapveze yatubie, Mwenyezi Mungu yarisamihi. Narendza tu. E ya mwando, ndele dhambi linu mndru yadeya Mwenyezi Mungu yamkaza ukana ngena mwana. Mndru apveze atubie, heni mndru yaparo zamba, ulo na mwana apveze yamweleza hata yastaghfiru, raye djafa. Yatsudjende bangoni kiyama nda hundra na danger. Numéro 2. Ngarendo zatru. Numéro 2. E ya pvili nda ipvi e numéro 2. Numéro 2, le dhambi pvoko entswa kiyama ngilo dziro. Mndru ngutsodjoka hwambilwa ukana, ze ndjema wazifanya, ngawe na riziki, zimenyewa pvo bangweni kiyama, zende zanwelewa. Iwa, ngawe na riziki, Mngu azirejeté. Ndaibi, عاق لوالديه حتى يستغيث. Nde mndru yarenda mdzadze wahe na mbaba wahe mbi hata owamzaya, waomba Mungu uke mwana woyi bo Mnyezi Mungu harishindi, kereka karadja mzaya. Bofu. So hamba kale dzambilo. عاق لوالديه. Yo nde numéro 2. عاق لوالديه حتى يستغيث. Ishiye ndini? حتى يستغيث. Eka, pvanu mndru djo harende mdzadze wahe nayi hatsaha samaha. Sha eka yende daraja حتى يستغيث. Ishiye hadisi. Eka yende hata mdzadze na mbaba watsaha Mungu wamba, ya Rabbi, yewe irika humzari rende. Hey! Pveza utsahe tauba. Pveza utsahe tauba swafi. Rawe djafa. Pveza. Pveza tsena uswali raka mbili za tauba. Swali. Djuha uswali raka mbili, utsahe tauba swafi wa Mungu. Dje tsena utsifanye mzaha. Ye hadisi amba ndini, حتى يستغيث. Ngono djo ufanye erreur mdzadze waho, ça va. Si wanadamu, kenisha ufanya erreur ha urumu kudje, enda humrongoza naye, ufanya ndja, ufanya ndrongo. Ayo, dhambi ufanya kosa, mama ho usamihi djao. Yamba kosa ukosa ya mdzadze waho, si wanadamu mdzadze usamihi. Ambaba usamihi. Sha eka iwaswili daraja, يستغيث. Mdzadze waho na mbaba waho, waombo Mungu, uke mwana woyi, rihushitaki yaye bo Mungu. E mwana raka humza karidja kaulinda zinu adja rifanye zo. Ayi. Bahi yapvo basi. Shaho shiha madji. Bofu, tsambe shaho shiha madji. Tsofanya hata wahuzaya, watsidjuse mihono wambiya Mungu ka ya Rabbi, rihupvesha mashtaka he mwana. Fanya hata wahuza watsizifanya. Watsizifanya. Tsodo fanya hata watsizifanya. Neke huwarende nayi wade usamihi. Ze erreur wa usamihi. Huwarongoza nayi wa usamihi. Huwafanyila nayi huwasamihi. Hufanya ndrongo, tsodo kaye namna iyo. Sha watsende daraja يستغيث. Watsaha Mungu. Watsaha Mungu, Mungu, Mungu. Utsifanye iyo. Ngodjuo, sabari ndi bo fundi. Ile ndjo mdjaro mwe numéro 3. Mana mwandzo na sura numéro 3. Mwenyezi Mungu arisamihi. Haina mndru ya rendo wa mzaya naye na warenda naye hata wa mzaya hudjoka wadjuse mihono wamba kereka karidja mzaya. Hawe pvanu ereka wa mzaya rende dje bo Mungu mwana woyi. Mndru natsahe samaha. Awe, eka ngwawe na mo, watsahe samaha. Eka ngwawe na mo, tsaho uza samaha. Tsiba, utsahe na Mungu samaha. Zo mbili. Ewa. Ngandzo, eka ngwawe na mo, watsahe samaha, wahusamihi, urudi utsahe Mungu samaha. Zo mbili. Kena ukiri ndzima. Eka wafu, ngandzo, ufanye ndjema, uwakusudie, ziwawaswili, utsahe samaha. Ewa, eka wafu, ngandzo ufanye ndjema. Exemple, ngotowo swadaka, ufunge tumu ya suna, wambe ngamfungo ze tumu za suna zinu, ze adjiri, ntsuzitsa tsidami, sha zendele mdzadze hangu yanzaya, batsi mrende nayi, ze adjiri izo zimwendeleye, yansamihi ho kaburini yaliyo, Mwenyezi Mungu ansamihi. Utowe swadaka, mtowe swadaka, ze adjiri zinu, zendele, ukawe mwana. Mtrume hamba mwana yaumbilao mdzadze wahe dua, yo henda direct. Hayizo mndru djo hafanya ndjema, hakusudia mdzadze. Iyo hata hedji, eka mdzadze waho kadja hedji, ngoro djo wende wahedje place ya mdzadze waho, eka hafu. Umpveshe hedji yahe, ho kaburini ngudjo pveshewa, yambilwa uka wende waifanya, ye hedji ile. Hata umra, yo ukiri. Ngoro djo wende wafanye umra, utiye niya uka umra unu, ngamfanyilio mdzadze hangu, impveshe ho kaburini. Ngudjo ende ambiwa, uke mwana haho, haufanyiliya umra tsa inu, ze adjiri tsa zinu zahe umra. Yapvo, yo ngandza ufanye ndjema, zilo puissance, sa tsi mna ndjema mtiti mzaha, ufanye ndjema zilo nkuu, halafu utiye niya uka ziwesho mdzadze hangu, yansamihi ze ndrongo mbi namfanya, au namfanyiliya hata yadjuse mihono yaomba Mungu, hata yatabiha, yanshitaki yo ha Mungu, Mwenyezi Mungu yansamihi. Hayizo ufanye ze ndjema zila, ngudjo erewazo ho kaburini. Eka herewazo ngudjo ambiwa, uka wende mwana haho, hafanya swala, hafungu tumu ya 3 jours, Au hatowa swadaka ya 200 euros, au 300 euros, au 400 euros, au 1000 euros, hazitowa swadaka ya msihiri, au madrasa, au wada uzirewe, ye swadaka iyo haitowa, ze adjiri zo hamba zitsitsi zahe sha, zihuwaswili kaburini, zidje zihusove harumwa ndrongoo kaburini, baha urende naye yasamihiwa ha Mungu, ze adjiri zila zehenda hanikiwazo, katila mdzadze ngu twilo harumwa raha ila, dju haurenge adjiri tsezi, wende mwana haho aupvesheya, baha mdzadze wakati ula tsimsamihi zembi, zatsongeza batsu wo maskini. Katila mdzadze haho, zinu, ngwambiwa ze habari, ngwambiwa ni objectif. Mdru ufanye zinu ngwezo, mdru kafanya mzaha. Ewa, mdru atsifanye mzaha, mdru zifanye. Mdru atsifanye mzaha. Bo wadzadze hatru, bo wanashe hatru, mdru atsifanye bêtise. Ili ndji harumwa numéro 3, amdja harumwa numéro 3, sha iyo mdru atsifanye mzaha. Iyo ndrongoo muhimu mdru ifanye. Mdru yafanya ndrongoo ndjema ya kusudia o mzaye kawafu, yani bo wi wandza wafu, ntsina udjuwa ni watsahe samaha, bahi tiya niya ufanye ndrongoo ndjema. Reka ngondo umra, sha iyo ka ngondo wafanyila umra mpaka ufanya wewe randzi. Hedji mpaka ufanya wewe. Apvo kuna ushinda wende izo apvaha, tsofanya utumu ya ntsu ndraru. Hau utowe swadaka, usaidie msihiri na madrasa na ndrongoo za dini, uteni yoka ila, tsi zaho wawe ze adjiri. Eka zaho basi, zo tsi za mdzadze. Ka ufanya swadaka ya, sha utiye yoka ngamtowo zinu, sha zindele mdzadze, yani, ze mbi namrenda, uze ndi namrongoza, yansamihi, wakaburi naliyo, zimwaswili, yambiwa, ukazi ntsimbeshe, hasibabu ndrongoo fulani, yansamihi, mdzadze wangu ze, erreur ya uze djao. Malaika ngwadjo bala za ndrongoo pia, haina ndrongoo ngazandziwa. Ngazidjo baliwa zende ukaburini, mdzadze wangu ende yambiwa ze habari, ze adjiri zinu, ze swadaka zinu, au ye tumu yinu, au djau, au ye masihu yanu yaka uswali, hamba ze adjiri zindzao. Au hasomo Qur'ani. Au hasomo Qur'ani yakahistimizi, hamba ze adjiri zahe Qur'ani yakahisoma, zibaliwa werewa, hasomo djuzo 10, hasomo djuzo 5, akantsi akausome Qur'ani djuzo 5, halafu hamba ze adjiri yakausoma zila, yazibehe uhao. Naam, bismillah. Haizo, yasamihilwa ze ndrongoo izo. Narendza tu. Haizo, apvo sa tsiroha yapvo, ngamdjio harimwa e numéro 3, esheleze minutes, ba ngazenda uza, zahisa. Ze minutes zibakisha 5 minutes, raze djahisa. Zibakisha na 5 minutes. Naribeze reza tu haraka, vite fait, watukufu, numéro 5. Ngarendao harimwa e numéro 5. E numéro 3, astaghfirullah, tsamba numéro 3. Tsamba 5 na pvala 3. Haizo, e ya mwando, sa tsivumbuwa. E ya pvili, ndo wandru ikao wo urenda naye o wawazaya, hata o wawazaya, washindi haze roho, wende hata wadjusa ye mihono, watsaha Mnyezi Mungu kana, e mwana woyi harishindi, e woyi reka ho mzari rendedje, yo ndrongoo yo kandziro, haizo sontsi pia narambi astaghfirullah, Mnyezi Mungu narisamihi, haina mndru woko hata bisho wa mzaya, Mnyezi Mungu arisamihi, tsena narambi Mnyezi Mungu yarisamihi, Mnyezi Mungu yarisamihi. Narendza tu harimwa e numéro 3, rahana djandjio harimwa e numéro 3, mengoni mwa ze ndrongoo ikao, ziruhusiwa, mwanamshe harimwa Usilamu, yatsahe twalaka, pvofu, mi kadora Mungu, apvo fundi hulibere, mi ntsina haja kamro amba ndele. Mi kadoka na haja. Mi kazidjaza Mungu na mtrume mi tso hamba. Mi kadori ya mwana ulilo. Mi kari mwana mtiti ulilo. Mengoni mwa ze ndrongoo. Hauka mtrume hamba, mwanamshe yatsaha twalaka, pvwatsina udhuri, kana undja mbepvoni. Ani pvwatsina sababu. Yaruhusiwa no Usilamu. Yewa, yapvo eka ngapvo sababu, eka ngapvo sababu ngudjo tsaha. Sababu. Sababu hindri, mdrumshe, mdrume katsudjuwa ka hali ya ukadjala. Mdrume katsuangalia wana, katsina haja no wana, apvo iyo sababu. Yewa, apvo iyo sababu, wakati ngudjo eka mdrume katsudjuwa ka hali ya ukadjala. Ye mwana hali ya ukadjala. Ye nyumba ilipvo ukedjalipvo. Ye mwana hundru gute ukadja hundra gute. Yani mdrume katsina ningi hama katsi. Hamlawa heza katsina haja naye tsimba hindru, tsidjau, tsimbirilia, tsidjau. Wakati wengina ruhusa. Wakati wengina ruhusa mbe kumdawe. Epvanu hunilembeza za barindi. Nangaliye unike mbe ndru nile, wangalo wana risaidilane, hau rilawane. Wakati yoyo haki ya, yatsahe ha taratibu, kulo djwambiye mdru ka, ambiye mdrume, ba kadja paro angala mwana, ye kadji kushu ya mwana, ye kadji rilindrini, ye kadji tsidjindrini, ngapvo ngandzo mbi. Udjwambiye mdru ka bo mwana mma, ndzo wambiye mdru mangu, ba tswambiye hata katsuelewe hadisi. Harende, ngamina ena katsudjuwa tsili hau ndjala. Ngamina ena katsudjuwa tsili hau ndjala, au katsudjuwa wana wala ukadjala. Apvo yo udhuri. Yo haruhusiwa katoya tsahe, hamaste. Ayo ma, kakatsuhangaliya, katsudjuwa hule ukudjala. Apvo lazima utsahe. Hamaste, sha kutsombe kandrentsi direct, no. Lazima umwambiye mdru ka, ambiye mdrume. Umdzadze, au bo vukoko, uka pvanu katsudjuwa, epvanu mwana katsuhula, tsigute, tsidja, katsina haja, epvanu ndje, yo haki. Numéro 2, harimwa ze ndrongoo pvoko iruhusu. Iruhusu. Mwanamshe yatsahe twalaka harimwa Usilamu, ndeke mdrume ngudo nde ya mdzadze hahe na mbabahe. Yewa, oui. Iyo ligne rouge harumwa Usilamu. Ha? Oui. Itsono kamza. Bof, ngamdjari mwe numéro 3, sha mwandzo nirépéter kalima ila. Iyo iruhusa harumwa Usilamu. Eke mndru mme asilihidza baho na mmaho, hawarende mbwa, hawarende puru nkuu, apvo elimitiza. Mwambiye uka utsiheze ze ndrongo izo tsena. Mtahadharishe mndru mmaho. Chéri, avec le respect, tsambilwa nihustehi, no Usilamu, sha tsinikwa na ligne rouge tsena no Usilamu. Kutsina ruhusa ulihidza mmahangu, kutsina ruhusa ulihidza. Usiku udjo uzamba, yapvo eze décrets ndjo uzitowa apvo, nihustehi, Usilamu amba nihustehi nihurespecte, sha tsambilwa apvo, ngamina ruhusa, eka kudjaziya, ntsahe twalaka. Ewa, yo haki. Mdzadze yaza mndru, nake mwi, nake mwema, na hwandze, na huyenge, urende nayi hata mndru kabuliya mndru ya do de ya mdzadze haho na mbaba haho. Iyo yo hambwa aqul liwalidain. Yo hama, ani, yo ngawe harimwa owana marenda nayi mdzadze. Ya uka wewe nde ulo yapvo, mdzadze haho yalihidziwawo na udeziwa na mbaba haho. Basi we mwanamshe wambwa aqul liwalidain. Mwanamshe mrenda nayi mbaba hahe na mdzadze hahe. Sha mi ndjamde, sha we nde ulo yapvo mndru mmaho yadeyao mdzadze haho na mbaba haho. Na apvo wanawashe wendji ngwazifanya. Ra wa Ngazidja, ra wa Ndzuwani, ra wa Mwali, ra wa Maore, pvwa wendji wazifanya. Mndru arenge ukaidi mndru mmahangu, hamlatse kaseti, hamlatsa shehitswa, katsika pvatsi limite. La, tsidja. Ngandzo pvwake limite. Ngandzo pvwake limite. Eka mndru mmaho amba unwe mvinyo, utsinwe mvinyo. Ya Kurani yeleza. Ngapvo limite. Eka mndru mmaho amba uvure bange, utsivure bange. Hauka ilo dhambi. Ngodjo toye mndru mme sha za halali. E mndru mmaho ngudeyo mdzadze amba eka no, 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 karazi. No, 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 karazi. Kapvatsi mdzadze wa ili mkana baraka. Mndru mme, mndru udjo lolwa ni wanaume 10. Eka hufu amdjo lolwa. Sha mdzadze kapvatsi wasa tsena. Mdzadze nafanye nayi bo mndru mme, narirongoze nayi, izo kweli afanya nayi, sha itsi waswili daraja. Udeye mdzadze hangu kaye mbwa ye purunku, no, no. Karazi. Mdzadze, mdzadze. Ntsina wa pvili tsena bo mndru mme. Ntsina wa pvili. Karazi. Karazi. Ntsina wa pvili. Mndru mme ngudjo djuwa mndru yakana ndro mata 20. Hata 20. Hata 20. Mndru mme yafe ardalo, lo yafe, sha mdzadze, kudja paro sha mdzadze wa pvili tsena, mdzadze mdzima. Bofu, ngamdjo harimwa e numéro 3. Tsika harimwa e numéro 2. Apvasa ngamdjiyo harimwa e numéro 3. Sha tsikandza nisheleze le suala lilo. Nana wanaume pvapvo, o wandru washe hawo, watsingodeya ye mabompere ne mabelle-père, nje, mabompere ne mabelle-père ne matsidjindri, watsingo wadeya izo zetsidji belle-père ne ma, ndopvi bonne-mère ne mabelle-père izo, watsingo wadeya. Ngwawo tsena, wanaume wao pvao, waungo uharimwa ye aqul liwalidain. Mndru mshe, ngukontsi pvala, yarende mdzadze hahe mndru mme mbwa, yamrende purunku, yamlaze na inyama, yambe ye susu, ale mndru mme adaza. No, yo mengoni mwa ze conditions pvoko mndru ambiya mndru mshe uka, iho ligne rouge utsi paro ndjia. Kangwandzo niheshimi nawe, mahaba, ngaona limite. Je, eka idjo harimwa izo Mungu yamba no. Na wake mahaba na amuru hata. Sha eka idja zila Mungu yamba no, amba no. Mungu hamba no, no. Kapvatsi za undja iyo. Apvo ngapvo wanaume ndekeli yo pva wanaume. C'est vrai, ngamdjo ntsina j'aime yapvo kezo kwela undrabo. J'aime spécial yapvo ika ngapvo kapvatsi. Wanaume. Wanaume. Hata hopva mdzadze hahe mba hindru yeka mba. Sababu hauka mndru mshe hamba tsi mbe. Wanaume ngwao. Wanaume pvoko ye congélateur hadjaza idjaya ngulo. Mdzadze hahe katsina hadja eka ngulo katsule. Wallahi. Hata ni uwona haya, ngapvo wanaume pvoko, hata hopva mdzadze hahe mza 50 euros. Ngondo habwa ndaya harumwa mndru mdru adjende ya posi. Sababu hauka mndru mshe ye wona ye kartasi, yandzihwa le dzina la mdzadze hahe mndru mme, pvala basi mndru mme, ngudeziwa rendwa tsi hindru ye mndru mme ngurendwa djawu ndrini, pvale mndru mme ngudo bwa ndaye, wallahi, la papier upvesha mdzadze hahe ya mzaye. Ye mndru mshe, uwono mdzadze haho mbwa, kutsudjuwa kapvo wewe pvaho maudu ngudjo uwona mbwa. Bofu, mdzadze nake muyi hata. Nake muyi hata, na urende nayi hata, sha mndru tsodjo Mwenyezi Mungu amba, "وصاحبهما في الدنيا معروفا." Be sho mdzadze waho nge kafiri, Mungu amba tso yenshi we na yendro. Yazamba Mnyezi Mungu. Na uwo mdzadze kafiri. Kafiri, kafiri, utsu amini Mungu na mtrume. Mnyezi Mungu amba وصاحبهما في الدنيا معروفا. Tsoka we na ye hama mwandzani waho mrende ndro. Utsimrende nayi. Na hurende nayi hata tsodo rende ndro. Hau hamrisha mbi, utsikubali zembi. Ayi. Eka mdzadze waho amrisha ndrongo mbi, utsikubali. Sha, tsodo mrenda ndjema. Utsimvumbwe na, utsikubali avumbulwe na. Na pvo ngizo hata basi. Wanaume, fundi, ngamdjo harumwa numéro 3, ngamdjo nisamehe, wallah. Sha izo ngizo, GM, tsazila mzono ngazidjo zi GM. Wanaume walwekeli, wandru washe hao, wotso udeyo wadzadze hao, na udeyo wababa hao, na uwarenda nayi, na uwarenda tsi hindru, na uwarenda tsi djindro bata basi. Hata mba hindru kwa subuto wao. Mbale mba kartasi mbale habwanda ya postu haipaka, hai postu halatsa. E mdrumshe atsi djo ona. Mdrumshe atsi djo ndo huna lobwe mba kartasi ya Western Union na Ria, hahundru iposti wa destination mdzadze. Pvanu uba mdzadze hao mba hindru, na pvatsu hambia kudja shozo na hambia. Wala bala kufati. Pvanu, ukoposti mdzadze hao mapesa. Apvo mwanamme kana usubutu yambe yatsi mpesa za mdzadze hangu. Yandzaya. 9 mois ho mbani. Apvo mwanamme kana usubutu yambe. Wakatsi posti. Mdzadze, tsi mposti iza. Tsena hayina mwezi mdjo ndo mposti iza. Apvo kana usubutu yambe katsi posti. Na pvo tsi leo basi. Hayina mwezi mdjo ndo posti za mdzadze. Ya ilamba hindru. Tsina hula mi na obo mdrumshe. Mdzadze alale na ndzaa. Mbapvi yo tawa. Tawa. Kana usubutu yazambe uka ula mdzadze, 9 mois ho mbani. Ni wadisi? 9 mois ho mbani. Nani zaya hata buna shida haone mauti djao. Sandza lazimu. Wala kana usubutu yambe. Pvala pvo yambilwa, pvala sa tremble. Pvala wonge mwade. Basi ngutsota mdzadze hahe wade, na pvala mdzadze kadjaka mwade. Subhanallah. Wala lazimu. Wandru waume pvoka pvo, hosoni mwa wandru waume hao. Hosoni mwa wandru washe wotsoka hama. Yani, yanamba kaliboshi moustique yasi. Kaliboshi moustique yasi. Yani, e mari kaliboshi moustique yasi. Wodjuwa kaliboshi moustique yasi. Yetsoka hama moustique yasi. Wodjuwa moustique dundi. Lere mwa mna upepvo lotso ubrrr. Upepvo brrr. Yetsoka hama dundi. Hosoni mwe mdrumshe hahe yetsoka kaliboshi. Kaliboshi moustique yasi. Yo dori ndina dja hama mna dundi ya ro upepvo. Mdrumshe pvala basi. Hotsora mna kiyo pvala basi. Pvala ngutso mdzadze hahe wade. Ah, mdzadze nge mwade hata. Nde mana naka uposti. Pvala mdzadze tsambilwa raha ntso lapitali. Zila ndrabo hata kadja ntso lapitali. Kwamba hupvesha mdzadze haho mbe ndru yale. Kwamba hushele mdzadze haho. Ngo muhara nendri. Bo kaliboshi moustique yasi yo. Ah non, kaliboshi moustique yasi yo, astaghfirullah. Fundi, narendza ki numéro 3, nipveze nitimize numéro 3. Mdjo nisamehe. Ba zo urisa, zo urisa. Zo urisa, non, zo urisa, ndrongoo ngazirisao. Fundi narendza tu. Ze minutes tsibakisha na 3 à 4 minutes, nipveze nende doucement haraka, ntsidjo enda doucement, doucement, ndja kandza nende hamba hamba. Sa tsivumbwe numéro 2, Mwenyezi Mungu arisamihi, yadjaaliye wanaume wadjuwe, uka mdzadze mdru na mbaba mdru muhimu, mdru nandze mdrumshe, nandze mdrumshe sha, mdzadze mdru tsena muhimu, ani hadisi kudjambilwa uka mdzadze haho yahwambiye urentsi mdrume umrentsi, la. Zo kudjambiwa. Kamba rantsi mdrume mweleze ha taratibu. Ana ula nde mdrume razana yenga ni mwandzo ula Isilamu. He, mweleze ha taratibu. Mdzadze hatru, mdzadze haho katsurandza, katsumwandzani. Na mtsomwandza. Tsi mpaka ya mwandze. Na mtsomwandza nyinyi. Apvanu mdzadze hahe mdrume, mdzadze hahe mdrumshe kasiripvendza. Yo tsamfera. Na mpvendze na mtsomwandza nyinyi mfanye za. Hayina mdru ngena devoir ya. Na mtsodwandzana, mkene mastehi, mwarende ndjema. Basi. Mdzadze mrendeni nayi, nyi mtsimrendeni nayi. Yamlihidze, nyi mtsiwalihidze wadzadze. Mtsilihidze mdzadze hahe mdrume, mtsilihidze mdzadze hahe mdrumshe. Mtsilihidze mdzadze hahe mbaba, mdzadze hahe mdrumshe, mtsilihidze basi. Na mtsodo wandza. Wamrendeni nayi, na mtsodo subiri. Na mlawana pvo mdzadze karina udjua rila wende mdrumshe, wende mdzadze, wende djau, maste. Mdrume wo, wende mdrume ngodjuo, wanaume ngwa utabu, bisima. Mtsodo weleza taratibu na maste. Watsina udjewiri, watsina dja. Non, non. Kudjambilwa uka wi, hamba umrentse mdrumshe umrentse, urentse mdrume umrentse. Non, non, tsi ndizo. Mwambiye ha taratibu, ka wende mdrume hangu bo mdzadze, ntsina udjua nimrentse. Taratibu. So utsimpa tsaibu, humdeya, humrende yusijini, humrende najisi. La, la, la. Umdzadze haho. Mdzadze haho, mdzadze haho, mbaba haho, mbaba haho, watukufu. Haya, narendza tu. Ngamdjo harumwa numéro 3, nende vite fait. Numéro 3 kanga nyiyapvo. Baba la tsikandza nende doucement, doucement, apvaha ngambezo nende rapide, ba ze minutes zibaki 3, nende vite fait. Mana bala tsikandza ndo hamba, hamba bi, hamba bi. Ilo Wafarantsa wahamba, Shifarantsa wamba, apva mdjo numéro 3 basa. Ilo Wafarantsa wamba, petit à petit, les oiseaux. Et petit à petit, les oiseaux font son petite chambre. Mais c'est de quel on fikiri, hein? Ani, hambapvi, hambapvi, ze nyunyi zo ufanya mna pvahanu zilale. Halafu apvo nde mana nakandza nende hambapvi, hambapvi. Apvasa ngamdjo numéro 3, Shele katsamba naye mdjo nisamihi ba, bese ndeke ndio mfikiri, je pense. Ndjamba swiri sha, je pense. Wazungu ndo hamba, wamba tsidji petit à petit, les oiseaux, le petit à petit, les oiseaux, non, non. Petit à petit, les oiseaux, ndzima apvo, les oiseaux, au les oiseaux, ndzima apvo, muhimu. Les oiseaux fait son petite chambre. Fait son petite chambre. Ndekeli. Yaani, hambapvi, hambapvi, ze nyunyi zo ufanya mbapvi hanu watiti zila, yaani, hambapvi, hambapvi, mtsudele hambapvi, hambapvi, shile, bapvo hata ze nyunyi zo tsonda zirenge mna hindru zidja, zirenge mna hindru zidja, hata zifanya mbapvi hanu zilala, ndekeli, petit à petit, les oiseaux, ou les oiseaux, oui, les oiseaux, les oiseaux fait son petite chambre, fait son petite chambre, ndekeli, naam. Amfikiri ndekeli yo bese, amfikiri, so, petite chambre, amfikiri ndekeli, naam, narenza. Hayizo, apvasa ngamdjo harimwa ye numéro 3, vite fait.